xawa'iyik me te sk'op Dios te ya kiltik bael ta banti Salmos 46. Mero conocido te Salmos 46. Ya yal di: Dios es nuestro amparo y nuestra fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. Por tanto, no temeremos, aunque la tierra sea removida y se traspasen los montes al corazón del mar. Ja' te Kajwaltike ja' smuk'ul ko'tantik. Ja' ya ya'botik yip ko'tantik k'alal ayotik ta wokol, k'alal ayotik ta mel-o'tan. Ja' me mensaje abi, ma yan mensaje. De repente contento ayotik te wojey, contento, un programa alegre te wojeye. Yo'tik ayotik ta mel-o'tan. En un momento a otro ya xjelon te kuxlejalile. Pero ja' me ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Te jayeb ayex ta anaik, hermanos y amigos. Cualquier tiempo te ata awokolik, ya xtal wokol ta atojolik. Ja' me ya smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike. Ya yal di: Aunque bramen y se turben sus aguas, y tiemblen los montes a causa de su braveza, aunque haya un gran problema y dificultad, Dios es nuestro amparo y nuestra fortaleza. ¿En dónde más vamos a acudir? Nuestra fortaleza es que Dios está con nosotros. La familia del pastor Isaías Gómez Sánchez, que así se llamaba. Su fortaleza tiene que ser el Señor. Ahí tienen que refugiarse en estos momentos difíciles. A mí también me duele. Te sfamilia te pastor Isaías Gómez Sánchez ja' me ya smuk'ulin yo'tan te Kajwaltike. K'ux ya ka'iy euk. Ya kalbeyex nax te casi mayuk amigo ku'un te jo'one. Bayel conocidos, pero amigos mayuk mero. Te mach'a mero ya sk'opon Dios ta jtojole, mayuk bayel. Ja' ini ja' te pastor ya sk'opon Dios ta jtojol, pero bajtix. Ma ba la jkilix, ma ba la jk'oponix a. Ay kechel xan te k'an ba jpas visitar, pero ma ba jich k'otix ta pasel. Mayuk bin ora ya kilix li' ta balumilali. Sok mayuk bin ora ya yilonix li' ta balumilal euki. Bajtix. Pero te Kajwaltik Cristoe, ja' ya ya'botik smuk'ul ko'tantik. Ja' ya ya'botik yip ko'tantik. Ta banti Salmos 46:7 ya yal di: Jehová de los ejércitos está con nosotros. Nuestro refugio es el Dios de Jacob. Te Jehová de los ejércitos ja' sokinejotik. Te Dios yu'un te Jacob ja' ya smuk'ulin ko'tantik. Wokol yal Dios yu'un te akuxlejalik te ja'exe. Wokol yal Dios yu'un te skuxlejal te ants winiketik te ya'iyik a ini. Ja' me smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike. Ma ba ya xiwotik. Aunque bayel chamel kawa'iyik ta banti balumilal, bayel wokol ta balumilal, pero ni ja'uk ay ya syuk' sba ko'tantik. Como te mach'a sch'uunej Diose, te mach'a yak'oj sba entrega ta Cristo Jesús, ma ba ya xcham. La yal te Kajwaltik Jesucristo: El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. La yal te Kajwaltike, aunque te mach'a sch'uunone, aunque ya xcham, ya me xcha'kuxin. Ja' abi, ja' te esperanza, ja' smuk'ul ko'tantik te mach'a jch'uunejtik Kajwaltik Cristo Jesús. Te hermano pastor Isaías Gómez Sánchez, kejchaj ta kuxajel ta vida temporal, te kuxlejal te ora nax k'ax bale, k'axix bael ta yan tipo de vida. Ja' sbijil vida eterna. Pero ¿banti ya jnoptik, hermano? ¿Banti la jna'tik mine? ¿Banti la jna'tik mine? Ilawil, k'alal te jipil ta cruz te Kajwaltike, ay cheb winik la sjokin ta lajel ta cruz te Kajwaltike. Te jtulel la slaban te Kajwaltike, teme ja' Diosate, koltaya aba koel y koltayawankotik euk, xchi te yane. Pero te yane la yal: Yu'un ba ma ka xi' te Kajwaltike. Ja' te jo'otike ay jmultik, stukel ini mayuk smul stukel. Y la yalbe te Kajwaltike: Kajwal, na'a me awon k'alal x-ochat ta pasaw ta mandar, la yut te Kajwaltike. Te Kajwaltike la sut bael sit y la yil. Y jich la yalbe, ay awa'y bin la yalbe: Yo'tik nix, ya jokin jbatik ta utsilal. Ja' ya sk'an ya yal abi, te k'alal ya xkechaj ta a'tel te awo'tane, te último latido yu'un te awo'tane, ja' yorail a te ya xbaat sok te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un la yal te apóstol Pablo: Para mí el vivir es Cristo y el morir es ganancia. Ja' yu'un te pastor Isaías Gómez Sánchez no está muerto. Tan solo duerme. Y ha ganado la batalla. Pero te jo'otike li' to ayotiki. Ja' me smuk'ul ko'tantik te Kajwaltik Cristo Jesús. Jayeb tiempo xan akuxlejal li' ta balumilal, ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Cristo Jesús, te Dios te jch'uunejtike. Jehová de los ejércitos está con nosotros. Esa es nuestra fortaleza. Nuestro refugio es el Dios de Jacob. Familia del pastor Isaías Gómez Sánchez, que su fortaleza es el Dios de Jacob, porque Jehová de los ejércitos está con nosotros. Hermanos y amigos, cualquier momento ya xbootik euk. En cualquier momento. K'alal ma jna'ojtik a, k'alal ma ba planeado ay awu'un, en cualquier momento nos va a encontrar la muerte. Pero no hay ningún problema. Nos vamos con el Señor. Esa es nuestra esperanza.